Hey guys, ang tinikay nung kasi surprise rito ngo ang faye kum kai female na di finally barsa barkha gatai bo barnai bukhri tongo kai ang belai no bakha tong thokjak tini belai na excited ang tini thakor no kumbok nai thakunai chorano angka barsa pa nong tho puila por barman hingkai angka gangla bo baro pari tong khangka ang tabu khumbo barno suka sui thakunni ro box sinai gai belai no bakha tong thogo thakun no khum barsa pano bogoi mangkangkai hingka oro to khumrok man thogia hene bagai ang oro kamini tubui ang kai phemene ke bubar barkha mo khum ni mongkai to saimano jotono nukhangkai nilkontho mokai white color ne hingkai belai no tong thoka thakuno bogoi mangkhaba kapuila